Cześć, co robisz, lwie? Nic, więc pobawimy się. A ty gdzie się rozpędziłeś? Sprzątać nie skończyłeś? Kłęby kurzu aż latają. Miotła i odkurzacz na ciebie czekają. To jest jakaś kpina. Skąd ta smutna mina? Mama sprzątać mi kazała. Ta miotła ci została. Ja trochę pomogę. Zamiast tej miotły robota użyć mogę. Pora sprawdzić działanie. Z aplikacją mam zdalne sterowanie. Ładnie czyści podłogę. Ja z telefonem odpocząć sobie mogę. Ale przy suficie wielka pajęczyna. Robot już się wspina. Coś mu się stało. Zobacz, jak teraz będzie brudy wciągało. Łapie wszystko znakomicie. Ojoj, odkurzacz utknął przy suficie. Stryk i wyłączy się. Uff, bardzo dziękuję, lwie. Tym razem przegrałeś. Widziałem, że pod tę kanapę wleciałeś. Mocny odkurzacz mam. Ojej, nie sięga tam. Ale jest na to rada. Tylko czemu opada? Mam lepsze rozwiązanie. To dla robota zadanie. Może być ciasno i nisko. I tak wysprząta wszystko. Tę rundę przegrałeś. Okno też myć chciałeś? Sznurek i po kłopocie. Wyczyść okno, robocie. Tylko tu magnes przyłożę. To mu w umyciu pomoże. Kilka minut i gotowe. Widzisz? Znów wygrałem. Z twoją pomocą pokój wysprzątałem. O, małe piórko zostało. Jeszcze ci się ze mną wygrać nie udało. Maksymalną moc ustawię. Piórka ci nie zostawię. Odkurzacz mi uciekł i pędził jak szalony. Zamek z piasku dziś zbuduję. Zaraz deszczem go popsuję. Co? Ja na to nie pozwolę. Ochronię go parasolem. Rzucę krople z innej strony, więc i tak będzie zniszczony. Koniec z tym deszczem. Ała, pożałujesz jeszcze. Z małą chmurką przyszła mama. Zamek lwa zniszczyła sama. Ojej, uciekać muszę. Wiesz co? Zamiast czekać, parasola użyjemy. O, chyba jednak nie możemy. Jeszcze lepszy pomysł mam. Ty odbijaj krople sam. Ale nagle tak powiało, że parasol im porwało. Przypadkiem kropli posmakował i już przed deszczem się nie chował. Dużo pracy dzisiaj mam. O nie, co się dzieje tam? Proszę, pomóż mi, lwie. Zaraz prześwietlimy cię. Wielki ekran pokazuje, że coś tryby ci blokuje. Chyba czas na odkurzanie, ale najpierw zmniejszanie. Teraz praca się zaczyna. Wszędzie tu jest pajęczyna. Wyczyszczę to raz dwa. Widzę tu smacznego lwa. Nie zaskoczysz mnie. W kuli uwięziłem cię. Pająk już mi nie przeszkodzi. Nagle więcej ich przychodzi. Stop! Nie zbliżajcie się! Ale my lubimy cię. Nie są wcale takie złe. Wiem, gdzie przeniesiemy się. Chodźcie i popatrzcie tam. Stary zegar dla was mam. Hop, na plecy wyruszamy. Dużo miejsca tutaj mamy. Dziękujemy ci, lwie. Za porządki biorę się. Pajęczyny już znikają. Tryby znowu się ruszają. Wszystko działa doskonale. Znowu czuję się wspaniale. O, a co my tutaj mamy? Długie włosy pięknej damy? Proszę, lwie, uratuj mnie. Już po włosach wspinam się. Teraz utnę nożyczkami i uciekam stąd z włosami. Jeszcze tego pożałuję. Smok go ogniem poczęstuje. Ruszaj, smoku, za złodziejem. A, to parzy! Co się dzieje? Schowam się między drzewami. O nie! Gałąź jest przed nami! Biegnie za mną do pułapki. Pora zamknąć drzwi do klatki. O, mój smok jest uwięziony! Zaraz będziesz uwolniony. Straciliśmy moje włosy. Słyszę tutaj jakieś odgłosy. Wszystko szybko tu nawinę i przepuszczę przez maszynę. Wyjdą nici kolorowe. Zrobię z nich ubrania nowe. Szybko, lwie, bo
ciepłe swetry wszystkim dam. Dziękujemy ci, lwie! Smoku, wstrzymaj się! Szybko do zamku leć! Będę niespodziankę mieć! Mam już szafę z butami! Pora się podzielić z wami! Wszyscy ciepłe buty mamy! A teraz na smoku polatamy! Tory wyszły nam wspaniale! Hej, to nie jest miłe wcale! Ja to długo budowałem! Spokojnie, żartowałem! Słodkie jabłka tutaj macie! Zaraz, gdzie te w ręce pchacie? To jest moje, już próbuję! Może lepiej to smakuje! Ohyda! No i cześć! Sami nie możecie zjeść? Dobra, czas narobić zamieszania! Widzę szampon do rozlania! Tutaj może pęknie rura? Ale się zrobiła dziura! A tu zaraz coś odkręcę! O nie, zmykam stąd czym prędzej! Zniszczył wszystko, co się da! Potem uciekł stąd raz, dwa! Zakaz wstępu będzie miał! Nawet jakby czegoś chciał! Chcę skorzystać z toalety! Zakaz wstępu mam? O rety! Tutaj też jest zagrodzone! Wszystko jest zabezpieczone! Zachowanie swe poprawię! No i tunel wam naprawię! I prysznicę zreperuję! Wszystko nawet wyszczotkuję! Tylko proszę, otwórz drzwi! Do szkoły się wybieramy, nagle kulę w środku mamy. Wow, mały smok jedzie z nami, jak uroczo przebiera nóżkami. O nie, ogniem zionie wszędzie, trzeba to ugasić będzie. Ta gaśnica nam pomoże, koniec ognia mały stworze. Nie pozwolę na to tobie, zamiast tego bańki zrobię. Gdy kolorowe bańki pękają, smoka szybko uspokajają. Słyszę burczenie z jego brzucha. Mam tu coś dla łakomczucha. Dzieci tego nie przeżują. Raczej mleka potrzebują. Lecz zimnego nie chcę dać. Mamy smoka, by je grzać. Gili, gili. I już grzeje. Smaczne mleko, mam nadzieję. Autobusem zabujało. Będzie mu się dobrze spało. Smocza kula nadlatuje. Mama dziecka poszukuje. Czy ktoś widział dziecko moje? Już oddaję w ręce twoje. Chętnie zjem hot doga. Poprzede mną długa droga. O? Tak nam smutno, jeść się chce. Podziel się jedzeniem, lwie! Niech do miski mej coś wpadnie. Poprosimy o to ładnie. Sam go zjem, nic z tego. Spieszę się do domu mego. Mam w kieszeni żelków kilka. Prawie w domu jeszcze chwilka. Nie mam klucza. Jak otworzę? Jeszcze burza o tej porze? Teraz będę mokry cały. Pies i kot go zawołały. Razem z nimi schronił się. O, zaraz znajdę klucz twój, lwie. Tak, to jest na pewno jego. Mogę wejść do domu mego. Oni nadal marzną tam. Ciepłe miejsce dla was mam. Pełne miski dostaniecie i już ze mną zostaniecie. Wasze łóżka są gotowe. To wasze mieszkanie nowe. Pracę zaczynamy. Pasażerów witamy. Tu miejsce macie. Wy tu siadacie. Ruszamy w drogę. Ledwo pchać mogę. Wasz obiad mam. Burgery? Miam. Frytek masa. Dobra kiełbasa. Łakomi jak dzieci. Ale ile śmieci. Ogórek w bok. Kolejny krok. Arbus, o nie! Najadłem się. Deserem twarz. Też trochę masz, ale ubaw mam. Rzucę go tam.
Samolot jest przechylony. Siadaj z tej strony. Nadal leci źle. Co tu dzieje się? Awarię mamy. Wszyscy wysiadamy. Spadochron was uratuje. Zaraz wyląduje. Są pod siedzeniami. Wyjście drzwiami. Zaraz skaczemy. Jak je wyjmiemy? Za dużo śmieci. Weźmy od dzieci. Spadochron nam dasz. Jakiś problem masz? Zdepczemy was. Wyciągnijcie nas. O nie, spadamy. Może radę damy? Uff, jesteśmy cali. Stopy nas pali. Słonia narysuje, tacie podaruje. Gdzie podział się? Ja chyba śnię. Oczom nie wierzę. To żywe zwierzę. Tylko nie to. Zatrzymam go. Gniazdo uratuje. Wiem, jeża narysuje. Ustanę sobie tam. Ostre kolce mam. O, coś ukłuło mnie. Uff, udało się. Żyrafa nam pomoże. Na pysk jej położę. Tu zostawić mogę. Ruszamy w drogę. Przepaść jest przed nami. Zrobię most z deskami. O, ale powiało. Kartkę mi zwiało. Co teraz zrobimy? Żyrafę położymy. Nam się udało. Przechodź śmiało. Nie wiem sam, czy radę dam. Nie idę tam. Pomóc wam? Mostu brakuje. Podnieść go spróbuję. Wiem, mama pomoże. Razem może chyba radę dam. O nie, spada nam. Trzymaj się. Nie martw się. Ja wezmę to. Przeniosłam go. Przyda ci się potem. Polecimy samolotem.